Nuru Manisri no rest. Nuru Manisri no rest. Thwi nangkhai thwi rwnai, phan nangkhai phan nai, Roman script no chwng tubunai. Thwi nangkhai thwi rwnai, phan nang. Tiprasa ayuk lokthung. Borok dopha ayuk lokthung. Koktwma rok sokpaima to da tong? Tabuksa jora twi to kunu koktwma sokpaiya. Je khnamani tabuk phano chwng manlaiya, nugwi mankha. Phungni simi oro phailaiwi tabukbo chwng choling tongkho chini protest. Buphuru paino chwng saimanya jeswk manya sak chwng abswkno tongnai tini protest tabuk bathakya. Nangkhai chwng khna jora twibo tongnai, nangkhai haino hai chwng khna maya khe chwng taini songwi tongnai, chwng abo hai kheno thangnai chini protest no chwng chalok khai thangnai. Kono kebengmung rok to da tong norok je protest khai tong? Jora twi to chini jemon tong, kunu da khe ko. Jora twi choling tongo, abo hai kheno chwng saimano chwng sai khobor sokpaijak, kunu mungsa phano chini dabi daba implement wngya kho, aboni bagwi chwng tabuk protest chwng chalok khai thangnai. Hapangni kuchuk dagi phangrok khe borok hada phaikha, norok bai kok salaino. Tabuksa jora twi phungni simi chwngno logi ri tongmani chini EM song, tei chini MDC, chini chairman, borok phai naiphaikha. Government ni borok rok phaijak da je Roman script no twi norok bai achugwi salainani abo hai rok kunu mane assurance rok da rw phaikha ba abo hai rok kebo koktwma da sokpaikha? Tabuksa jora twi to chini kunu notice phaiya kho, ang sakani phaidi. Norok bahai wansuk tai sal bwswk rok tongmano tini to puilani sal tiko. Obo to tini to puilano, abono chwng bwswk jora twi khalogwi tongman, abono nailainai chwng, abo hai kheno tonglainai tini hukumu tonglainai, nangkhai chwng je khobor manjak chwng mas khe mas abo hai kheno tonglainai, je chini dabi no chwngno rwya sak. Lukurokno tamo kwcharmung? Lukurokno obono kwcharnai, tini phungni simi je phai tongnai, khe je nogo tongnai rok, obono kwcharna muchungo ang. Tabukbo chwngno logi ri phai mankho, tabuksa jora twi chini tini hopung chalok wngnai, chini protest, hwnkhe khwnabo tongnai, tini phaimaya khe ba khwna bono phailaidi phung kwchango, khwnabo cholinai chini protest, obono kwcharmani lukurokni thani. Hambai.